Laura Smet, ce moment où elle a fondu en larmes durant son mariage. Johnny Hallyday n'assistera finalement jamais au mariage de sa fille aînée célébré en la mairie du 7e arrondissement de Paris par Anne Hidalgo. Le 1er décembre dernier, Laura Smet a épousé son compagnon Raphaël Lancré-Javal, un homme d'affaires spécialisé dans l'immobilier âgé de 49 ans. Une union organisée dans la plus stricte intimité en présence des proches du couple, à l'instar de Nathalie Baye, David Hallyday et ses filles Emma et Ilona, mais aussi Dominique Bénehard, le mentor de la mariée. Une cérémonie pleine d'émotions tandis que la France allait célébrer le premier anniversaire de la mort de Johnny Hallyday quelques jours plus tard. Laura Smet, partagée entre le bonheur d'être à jamais liée à l'homme de sa vie et la tristesse de ne pas avoir son père à ses côtés, n'a pas pu retenir ses larmes en entendant les voix des trois chanteurs de gospel reprendre en sur le célèbre titre Happy Day, comme le rapporte Paris Match. Car ces derniers mois ont été particulièrement éprouvants pour Laura Smet. Épaulée par les siens, la fille aînée du rocker a dû faire face aux dernières volontés de son père. Déshéritée par son propre sang. Depuis le mois de février, la comédienne et désormais réalisatrice se bat pour faire valoir ses droits aux côtés de son demi-frère. Mais la route est encore longue pour retrouver une certaine sérénité et surtout un accord entre les deux clans. En attendant, les hommages continuent de se multiplier sur la toile. Un an jour pour des jours après le décès de Johnny Hallyday, l'émotion est toujours aussi palpable.